pyeufler. Jeqbir or Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaq jov pyeufler. Jeqbir or Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-awr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr lekar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaq jov pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, haleluya, aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Arlawq, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma nawmaf Kalizaq mur khoertav Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof bifluf de. Arlawq, nar nymr pov nar, ngamaf-euq maeqmawr kaq-anr bae aryamq bifnaeq ma de. Arlawq, aqyawf tiqbymr mae de. Arlawq-eq, aqyawf tiqbymr nar, Miqyaer heu bymr binyaef mawf-eu mya de. Aqmeq ma lor. Arlawq-eq, teumirnae ngamaf-euq aqda deuq-anr bae aryamq bif ma arlawq. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr lekar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaq jov pyeufler, jeqbir or Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaq jov pyeufler, jeqbir or Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu yaq, tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr le khar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aer yawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu yaq, tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr le khar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbi of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbi of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Ngaq-euq saqlaq khawf heugar ur-awr, ngaq-euq paqtaq khawf heugar ur-awr, ngaq-euq buqcawv khawf heugar ur-awr, dawqtsar sheuqghae ghaq khawf yawqghaq navluf gar ur jir mae arlawq. Yawr maqaer nya de aqyawfmaf lawr, arnavni laejae maqsiq. Haeq heugar maeqnaeq aqma deuq-anr keuv guiqlanq huiqma de, aqma deuq maeqnaeq-awr nae lawr, aqyawfmaf hawq guiqlanq shar-eu dov nar hawq dzaqdzaq ghaq nar gar nyae tanq hmq nyae jawr-eu lawr. Teumirnae aqda deuq-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma arlawq. Gar aqma yawbui-anr bae nae haeq gar gar nyae nyae-awr nae laqkhaq caw caer naeq le-eu aqda deuq-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq jeq pyeuf ma de arlawq. Teumirnae lawr aqnymr nar aqduimaf aryamq ghawqnavni maqbi smr-ir paq-aer arlawq-eq. Haeq gar deuq-anr bae aqnymr aqduimaf-anr bae-euq ghaq bifnaeq lar-eu, aqduimaf-anr Miqyaer-anr dawq-anr bae ghoe-awr nae maeqnaeq lar-eu arlawq. Haeq aqnymr อาจารย์แพรนะคะ อาจารย์แพร hawr nae gardawq paev paev ghaq nar saqlaq ma bur jav arlawq. Haeq ประธานสตรี pyeuf mae de arlawq, saqlaq ma kawr-ir นะคะ Haeq gar lar dav de arlawq, lafkawr taev-awr nae hageuf ma arlawq. Aqduimaf ciqcurni jawr nae narhaq kar-eu arlawq-eq. Arlawq, aqda deuq nyae nya lar. Aqda deuq tiqdawq dav nga de, aqma deuq aqda yawbui zaq nyae le nga aer mae laq. รู้สึกว่าเราเป็นนี่บุรุษนะคะ เดี๋ยวค่ายบุรุษสตรีต้องมาเต้นที่นี่ ใช่ค่ะ ค่ายบุรุษของเรามีเดือน 8 ค่ะ ขอไมค์อีกตัวหนึ่งนะคะ Tiqghaq nar, nawr myanr laf-euq mir-aer garnyir mawf nar khawf nyi ardeuv lar lar irdov nae, kawrma caev gawr nae kawrma caev khof laf de. Miqyaer noeqgaq nae, Miqyaer noeqgaq nae, Aqmeq. สุดยอด พูดดังๆ พร้อมกันเลยนะคะว่า สุดยอด สุดยอด พี่น้องที่รักคะ ขอบคุณพระเจ้า ตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้านี้ Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma dzeur laf-euq mircif nae iqnan keuvni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. ค่ะ เราได้เห็นการแสดงของทั้งสตรี และเพิ่มมาในปีนี้คือบุรุษที่สุดหล่อของคนบางคน Miqyaer ghoer mr zaqmiq aqma deuq khawfni garnyae nyae uqtaf, hawsher aqda deuq khawf aqduimaf garnyae nyae-awr nae tiqkawv lof laqkhaq caw caer le-euq arlawq, zawr maer muiq tiqjeq pyeuf mir-a. แล้วก็ที่สุดยอดไปกว่านั้นก็คือ พระวจนะของพระเจ้าที่ผ่านคุณพ่อชัยยศเมื่อคืนนี้ และคุณแม่แนนซี่เมื่อกี้นี้ Aqmeq. Arlawq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq-anr nae muiqdzae dzae taef-aq, haeqgar Miqyaer-euq dawq aqda saqlaq lor ghoe-awr nae hawr nae mrshawq aqma aqdui paeq aqma ma lor nae sir bae ghoe-awr nae bifnaeq laf-eu Miqyaer dawq khoer zawr maqaer muiq-eu Miqyaer dawq pyeuf mir-a. และข้าพเจ้าก็ต้องอึ้งไปเลยว่า พระเจ้าค่ะ เมื่อคืนนี้คุณพ่อชัยยศก็พูดไปหมดแล้ว ข้าพเจ้าก็คงได้แต่ยิ้มอย่างเดียวค่ะ Aqyawf khawf noeq lar mya, ur laer mircif-a lawr-iq, ngaq nae maeq laer noeq jeq ghaq aqda saqlaq lor nae maeq jir-eu mirnae, aqyawf janrpaq nga laer noeq-eu ma lawr-aer khawfni tiqjeq nar uir nar ghaq laer mirza uir-eu nga. กลับไปจากเมื่อคืนนี้ ไปคุยกับพระเจ้าใหม่ค่ะว่า พระเจ้าคะ คุณพ่อพูดไปหมดแล้ว คุณลูกจะพูดอะไรดี พอมาถึงที่นี่ คุณแม่พูดไปหมดแล้วเช่นกันค่ะ Mircif aqda nae ngaeq jir-eu aqyawf nae ngaeq laer noeq-eu jeq khoer lawr-iq, Aqda nae ngaeqjir-euq mirnae-aq, aer par noeq-eu ma. Of ir-awr nae Miqyaer-eu laer ngar aqjeq ngaeq paq nga nymrcif laer lawr-eq. Par-aer nae Miqyaer par ngaeq naeq lar, nymrshawq par lar ngae aqyawf ngaeq laer ghae jeq aqma maqnawr nae sirnae par ngaeqjir-euq mae arlawq. ปรบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. เมื่อเรามีความรัก เรามีวิญญาณของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดวงเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเชื่อมสัมพันธ์กันทั้งหมด Aqdui gaq-eu jeq lafkhoer ngae, saflar heu, yawshawr saflar heu tiq ghaq taef mir yawqghaq navluf lafkhoer tsoftsaf-euq heu-aq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. ข้าพเจ้าก็วันนี้นะคะ ปีนี้ไม่ได้มาคนเดียว พาหวานใจมาด้วย เนื่องว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เดย์ Dzeurlaf ngae khof-aq aqyawf taef lar-eu ma lawr. Aerkhawf tsuif ngae khof-aq aqyawf zawr-aer gaq-eu, aqyawf-euq aqjeq-aer nga, aqyawf-euq gaq-eu ghaq sheuq laer lar-euq ma, gaq duidui-eu ghaq lawr. ขอแนะนำนะคะ อาจารย์ธินกร เล้าตระกูลค่ะ อาจารย์ธินกร เล้าตระกูลค่ะ เราขอต้อนรับนะคะอาจารย์ แล้วก็วันนี้พาพี่น้องที่แพร่มากันทั้งหมด 15 ท่านนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์แสนดีได้มีเพื่อนนะคะ ได้มีพี่ ได้มีน้องนะคะ ร่วมมารับใช้พระเจ้าร่วมกันค่ะ ปรบมือนะ เชิญลุกขึ้นเลยค่ะ ค่ะ Teunar arma aqyawf naeq-aer Kalizaq geuf-awr nae, aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq aer ma, Kalizaq deuq sheuq-awr nae gharduq kawvlof-aer yalar-euq ma lawr. ก็ขอแนะนำครอบครัวนะคะ น้องโบ ขอเปิดสไลด์แรกเลยค่ะ ข้าพเจ้าเองนะคะ ก็มีสามีหนึ่งคนนะคะ มีลูกสามคนนะคะ ลูกชายสองคน ลูกสาวหนึ่งคน อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีหลานสองคนเป็นผู้ชายนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมีหลานเพิ่มอีกหนึ่งคนจากลูกสาวนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ลูกชายคนเล็กที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่งแต่งงานไปเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ทุกคนแต่งงานหมดแล้ว หมดสิทธิ์ที่จะมาเป็นลูกสะใภ้หรือลูกเขยอาจารย์แพรแล้วนะคะ ค่ะ Hawr nae heunar ngaq-euq zawqjir ma lawr, ngaq paeq zawqjir ma. Khaqdzerzaq tiq ghaq taef-aer baw-awr nae zaq smr ghaq laer lawr, zaqyo nyiq ghaq nar zaqmiq tiq ghaq, lavnyo ghawqmyanr maqghae-aer oeqpaq ngeur nar, oeqma tiq ghaq jawrle laer ghae ma lawr. Nar dzeurlaf ngae 11 siq-anr, dzeurlaf ngae 11 siq-anr aqyawf-euq zaqyo aqnyir ghaq oeqmr bar dzaq-euq mae lawr. หัวข้อค่ายของเราคือให้เราจงลุกขึ้นฉายแสง พี่น้องที่รักคะ แสงนั้นไม่ได้มาจากเรา แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้ให้แสงแก่เรา Iqnan aqdui aqma yawbui heu nar, tur-awr yawshaef bya-eu nar, tsawq tur-awr yawshaef bya-awq laer mae lawr. Yawshaef khoer-aq aqdui-euq maqngeur-a. Aerkhawf yawshaef khoer-aq Miqyaer nae aqdui-anr dawq-anr naeqlaf-euq mae lawr. ค่ะ เราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ เรากำลังจะไปหาอาหารทานตอนเช้า และเราก็ต้องขับรถผ่านไปใช่ไหมคะ โอ้ เราได้เห็นบอลลูนนะคะ เป็นวันที่พระเจ้าจัดเตรียมสำหรับวันแห่งความรักให้เราสองคนนะคะ Aqmeq. Yawmuiq nga laq. สวย สวยมากอาจารย์ ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตของเรานั้นนะ พระเจ้าได้จัดเตรียมให้กับเรา เพราะฉะนั้นจะหนุนใจให้พี่น้องว่าอย่ากลัวเลย เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับทุกๆท่าน เอเมนไหมคะ Aqmeq. ค่ะ เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ ทรงให้สติปัญญา ให้ความคิด ให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ ขอเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพวกเราทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้ว เกิดผลสำหรับชีวิตของเรา และขอให้ชีวิตของเราได้เป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ลูกจึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะคะ พี่น้องที่รักคะ คำว่าลุกขึ้น บางครั้งเรามีความรู้สึกว่ามันยาก Taqnya ni deuq, tsawqtur-awq laer aer-eu heu ghawqmya pov aqdui noeqkhaeq-aq, yawshaq lof-aer dur mir-a. แต่ถ้าเราเชื่อ Aerkhawf aqdui jan nar, เพียงแค่เราเชื่อ Jan taf nar, เชื่อฟัง Narhaq-euq, และปฏิบัติตาม laer hawr nae mrcaw-eu. มันจะไม่มีอะไรยากสำหรับชีวิตเราเลย Heulof jan-awr narhaq-awr mrcaw-euq nar yawshaq laer maqngeur-a. ข้าพเจ้าเพิ่งได้ฟังจากคุณแม่ว่าผู้หญิงสวยๆแบบเรา Uqshoe tseuv aqma nae aer-eu gar narhaq nar, zaqmiq aqbur aqduimaf lof muiq-eu deuq-aq, มักจะเป็นคนเอาใจตัวเอง Zaqmiq aqbur aqduimaf lof muiq-eu deuq-aq, yawqha-eu nuima taef geufmawf-eu mae. ข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ และขอบคุณพระเจ้ามากที่วันนี้สามีก็มาได้ยินด้วย Ngar khawf tiq ghaq ma lawr, yawqha nuima nuikhanr taef-aer geuf nar, iqnan guiqlanq huiq mir-a. Ngaq-euq khaqdzer aqjir lar-awr nae narhaq lar-eu mirnae. ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ทำให้อาจารย์ธินกรสบายใจขึ้นเยอะ ไม่ได้มีแต่อาจารย์แพรคนเดียวที่เอาใจตัวเอง Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr, iqnan aqma nae maeq-eu dawq khoer-aq, ngar tiq ghaq taef-aer yawqha nuikhanr geuf-eu maqngeur nga laer aqcar mae nae-euq arlawr, aqyawf khaqdzer bae maeqshawr naeq mirnae, teumirnae nuima ardzaeq-aer aqjeq keuvle-anr nga-eu ghaq laer khoer aqcuiv sarlar-euq paq lawr. เราจะลุกขึ้นฉายแสงได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีแสงจากพระเจ้า Aqdui sawqtur yawshaef aqyawf-aer byanya-eu la, Miqyaer-euq yawshaef aqdui lafkhoer maqanr-eu ngeur nar, เพราะเราไม่เชื่อฟัง เราเลยทำให้ความมืดปกคลุมตัวเราอยู่ตลอดเวลา Aqdui-aq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu baqdanae, aqdui-aq daefzir lafkhoer yawzanr jeq nae uvlanr taq-euq mae. ไม่ต้องไปบอกหรอกค่ะว่าฉันจะไปประกาศ เอาทีมประกาศ ทีมสตรี เราจะไปประกาศที่นั่นที่นี่ ที่นั่นที่นี่ คนใกล้ตัวของเราก็ยังไม่ได้ประกาศกับเขาเลย Aqdui khoergar ir-awr, khoergar yawshaef bya ma, heujeq mr ma, heujeq mr ma laer gurgur-aer maqcan law khawfni, haeqgar yawqha dawqpae jawr tsawrhaq khawf ardanq maqya bae-aq siq. เมื่อข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ Khoerngae ngar Miqyaer zaq geufdan bae, สามียังไม่ได้เชื่อพระเจ้า Khaqdzerzaq khawf Kalizaq maqgeuf lar-aq siq. ความที่เราร้อนรนเกินไป Naq geuflar yawshuif mirnae nuima shardaef sharnar-anr aryamq jawr-eu. ก็อยากให้เขาเชื่อพระเจ้า Heu baqda mirnae ngaq paeqzaq kawrma-aer Miqyaer bi jan lar mawf-eu. ในเช้าวันหนึ่งที่ข้าพเจ้าเคยเล่านะครับ เมื่อข้าพเจ้าจะอธิษฐาน Naq uqshawq pawdzer khoerngae yamq lafkhoer ngar guiqlanq shar yamq lafkhoer. เขาก็เปิดทีวีดูข่าว Hawr nae TV haw haw jawr mae khoerngae yamq mae nae uqshawq paw. ความโมโหของข้าพเจ้า Naq ngaq nuima tsawrpu lar myav nar. เอาเครื่องดูดมา แอ๊ด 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 เสียงดังแข่งกับทีวี TV manr-eu mirnae nuima suqsaq lar nae, aqyawf bae lavtsoeq laer keurduqfuq nar duimaf siqnya mae-iq. Arnyaef manr-eu ma. พี่น้องคะ แล้วอย่างนี้จะเป็นแสงสว่างของพระเจ้าให้กับเขาได้อย่างไร Heulof mr jeq-aq, aqyawf janr nae yawshaef byanya-eu la. วันดีคืนดีกำลังทำอาหารอยู่ Nae awqnyoer janr janr jawr aryamq lafkhoer khawf, คิดในใจ ทำไมไม่เชื่อ Nuinoeq lafkhoer awqnyoer khawf janr nuima lafkhoer khawfni aer myav aqjeq mirnae maqjan nga laer. โยนไปที่ถนนเลย Oeqlanq baf-anr nae hawbi ghae. เมื่อแม่บ้านและพนักงานมาทำงาน Awq nae gar mrsav-eu tsawrhaq lar nar, เห็นกระทะที่มีอาหารกระเด็นอยู่เต็มถนน Hawr nae oeqlanq yawpyav yawshar awqnyoer ha ngeur meuq yawsaer gaq ghae yamawr-eu mya. แล้วใครจะมาเชื่อพระเจ้าผ่านชีวิตเรา Heulof ghae jeq yamawr ngae, aqsurghaq aqdui-euq Miqyaer bae par jan lar nya-eu la nar. ข้าพเจ้ารู้สึกขุ่นข้องหมองใจมาก และรู้สึกเครียดมากๆ Khoerngae yamq lafkhoer nuima suqsaq-awr ngaeqsuf taq-awr nae nuinoeq shaqdui dui luf mya. แล้ววันหนึ่งที่พระเจ้าเปิดหูฝ่ายวิญญาณให้บอกว่า อย่าคิดมาก Hawr nae khoerngae yamq lafkhoer nuima suqsaq-awr shirshaq-aer jawrluf ngae khoerngae yamq Yawshawr Saflar ngaeq naeq-eu mya, taqnoeq shaq taqkhanqlanr. เมื่อเราเชื่อฟัง Aqdui ha aerdawq gaqler tsawrhaq pyeuf ngae, เราอธิษฐาน Aqdui ha guiqlanq shar ngae, เราอ่านพระคัมภีร์ Yaerbof gui ngae, เราเรียนพระคัมภีร์ Yaerbof dzawluf ngae, เวลาเราไปโบสถ์ Aqdui uqduq tanqnymr davler ngae, เจออาจารย์ Saqlaq saqma deuq mawr ngae, อาจารย์คะ พระเจ้าอวยพรค่ะ Miqyaer bosav deuq saqlaq-eu de, พูดจาอ่อนหวาน Nan yur nyir ngae dovle-eu tersar, แต่เรากลับไปที่บ้าน Aerkhawfni irkanr-euq ir-eu law nar, ไม่มีใครตามใจตัวเองเท่ากับฉันนี่แหละ Khoerlof ya mr-eu khawf irkanr-euq ir nar, ngaq-euq lof-aer nuikhanr noeq ha nuima geuf-eu tiq ghaq maqjawr-a laer noeq mya. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 14 ถึงข้อ 16 ได้บอกว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก และซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ใน เรือนนั้นนะคะ ท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ เอเมนไหมคะ เอเมน หนูขอ ค่ะ ได้ ได้ Maqtae sanqbof deuvma 5 deuvzaq 14 nae 16 lafkhoer, nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq-eu uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaf nya. Tsirkhmq dov-awr khavpuq nae maqmof tsanq-eu, mof tsanq-eu zanr maqjav. Paeqzaq maqzaq mawrnya ni tsirkhmq ciqtaq-eu duq-anr ciqdav taef taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef khawf aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-eu khoertav jav-eu, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. เพราะว่าการลุกขึ้นฉายแสงไม่ได้เป็นเพียงการท้าทายให้คนประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้น Tur-awr nae yawshaef bya-awq nar, tsawq tur yawshaef bya-awq aer-eu heu-aq, aqcawq-anr bae nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu khoer taef maqngeur nga. แต่ยังหมายถึงการเป็นแบบอย่าง การสร้างสาวก การดูแลครอบครัว แสงสว่างจะต้องส่องทั้งบ้านและในสังคม Aerkhawf ni khoertaef-aer maqngeur haeq heu nga. Guiqlanq yawshaef bya-eu yawqha-euq daefzir, yawqha-euq zawq-eu jir hawr nae, yawqha-euq Kalizaq armur hawr nae yawqha jawqlaw jawrlawr jawr-eu gar haeq gar khawf aer-eu mae. และพระเจ้าก็ยังบอกเราในมัทธิวบทที่ 5 ใช่ไหมคะ ข้อที่ 15 บอกว่า จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น Hawr nae, Maqtae deuvma 14 deuvzaq, deuvma 5 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-eu, yawshaef khoer-aq yawqha-euq zawq-eu jir-euq gharduq, yawqha zawq-eu jir khawf yabya-eu gar aerkeuv taq-euq mae. ค่ะ แล้วพี่น้องคะ แล้วเราอะอยู่ในเรือนนั้นกับใคร Hawr nae aqdui ha zawq-eu jir laer aer gar, khoergar aqsur ghaq nae jawrluf le nar aqdui ha. เมื่อกี้อาจารย์แนนซี่ได้อธิบายให้เราเข้าใจถึงการลำดับความสำคัญ เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะ มีพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง Aqsur aqma maqlor nae sir aqdui ha bae aernaeq laf-euq mir-a. Aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar, aqdui ha daefzir zawq-eu jir lafkhoer aqsur ghaq ardanq bi bae-aer ghaq pyeuf-a. แล้วตามด้วยสามีเป็นอันดับสอง Hawr nae Sanqpaq Yeqsur taef maqngeur, aqdui hawr nae zawq-eu jir tiqjir-eu lafkhoer aqda lawr. แล้วก็ภรรยามาเป็นอันดับสาม Hawr nae smrmaf tiqmaf nar zaqmiqzaq deuq lawr. แล้วก็ลูกมาเป็นอันดับสี่ Hawr nae aqdui-euq zaqmiqzaq yo deuq lawr. พี่น้องคะ ถ้าเรายอมรับวัฒนธรรมการให้เกียรติ เมื่อเราให้เกียรติพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตครอบครัวของเรา Hawr nae aqdui ha daefzir heu Miqyaer nae aqdui-anr aqduq artiv tiv taq-eu gar yawzeu baw-awr nae jawrtsaq-euq ngeur nar, และฝ่ายสตรีอย่างเราที่เป็นภรรยา เราต้องให้เกียรติกับสามีของท่าน Hawr nae aqdui ha zaqmiq aqbur pyeuf-eu deuq khawf ni, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu ya baw-awr lafov ya jawr nya-eu mae. พี่น้องที่รักคะ ในบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเราทั้งสามีและภรรยาให้เกียรติกับพระเจ้า ลูกๆของเราก็จะเห็นแบบอย่างที่ดีแบบนี้ Hawr nae aqdui tiq aqdui-euq zawq jir-euq lafkhoer miqzaq-awr nae khaqdzerzaq tiqghaq lafov tiqghaq yawmuiq-aer jawr-awr nae, aqdui ha nyiq ghaq nuima gur-awr nae Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer yawdaef daef gar mawr ngae zaqdeuq lawr nar, เราไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะว่า มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ สามีของฉันเป็นแบบนี้ ฉันเป็นแบบนี้ แต่เราไม่เคยมาสำรวจตัวของเราเองเลย Aqdui ha khoer heu laer khoerjeq maqtsaq nga, heujeq maqtsaq laer ghawqmya jeq aqdui maqmawr mya. Aerkhawf aqdui ha yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer yawzeu baw lafkhoer daefmaeq daefmawr naeq-eu ngeur nar, teunav nav sharnoeq jeq laer maqnga. แต่ทุกครั้งเราเอาพระเจ้ามาอ้างในชีวิตของเรา ฉันจะไปรับใช้ ฉันจะไปนู่น ฉันจะไปนี่ กลับมา มาบ่นให้สามีฟังอีก Hawr nae ghawqmya pov ngar Miqyaer gar mr le, ngar khoerjeq janr le laer ir lafnyir pawdzer irdov-awr nae khoer khoer mr ir-awr nae, of lar-euq nar irkanr of lar nar aqduimaf tor ghaq ngaeq-eu ghaq buf buf tor ghaq pyeuf-eu nar. ถ้าเป็นสามีที่ไม่พูดมากแบบสามีข้าพเจ้า Nawq-euq ngaq-euq khaqdzer, aqdui-euq khaqdzerzaq lawr de, ngaq-euq khaqdzerzaq lof-aer teunav nar maqngaeq-eu tsawrhaq pyeuf nar, เขาคงส่ายหัวว่าเธอเป็นสตรีผู้รับใช้แบบไหนเนี่ย Uqduq zeur-awr nae nawr Miqyaer gar, nawr Miqyaer gar mr zaq yawghae Miqyaer gar mr zaq le laer khoerlof sharnoeq dur. เราจะบอกคนข้างๆเรานะคะว่า กลับใจไหม Hawr nae heulof ghae nar aqduimaf dawqpae jawr tsawrhaq naeq sher noeqpov noeqpar-awq laer. พระเจ้า ว่าอย่างไร Miqyaer aqyawf aer-eu laq. เราเรียนพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ อาจารย์พ่ออาจารย์แม่สอนเรา อาจารย์พ่ออาจารย์แม่เป็นแบบอย่างให้กับเรา ตอนที่เวลาเราอยู่ในห้องประชุมในห้องเรียน เราก็ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า คำเทศนาแตะใจ เราก็ร้องไห้นะคะ แต่เมื่อเรากลับไปเรายังเป็นคนเดิม ก็ไม่เกิดผล Arlawq, yaerbof lafkhoer Miqyaer dawq khoer heulof-aer taq-euq nga. Hawr nae nymr aqda saqlaq lor, aqma ma lor, aqdui saqlaq saqma deuq aqdui-anr dawqmaeq dawqtsov nae naeqlaf-awr nae ghaq oe-awr nae, ur noeqpov noeqpar-euq mirnae maqngeur nar, aqlaf baqdir dir Miqyaer car-eu jaceuq-awr myav bir juv nyi ngoer-eu lawr khawf ni, irkanr ghofler-eu nar aqyawf tiqlof pyeuf nar, yawshaef maqbyav nya. พระเจ้าให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 Miqyaer aqdui-anr bae nae Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf tsaq-eu dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq laer Maqtaeq deuvma 6 deuv zaq 33 lafkhoer aertaq-euq mae. และพระองค์สัญญาว่ายังไงคะ จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เอเมน Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr aqyawf tsaq-eu dawr-eu jeq-anr jeqhu pov nar, aqdui mawf-eu lof-eu jeq yawqjeq navluf dawqtawvluf ngar nawmaf-anr bae bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. และพระองค์ยังบอกเรานะคะ ว่าเมื่อพระองค์สัญญากับเราแล้ว เราต้องรับพระสัญญาที่พระองค์ให้กับเรา แต่บางครั้งใจของเรานี่แหละค่ะที่ต่อต้าน ต่อต้านพระสัญญาของพระเจ้า จะเป็นจริงเหรอ ลูกยังป่วยอยู่เลย บอกว่าหายก็ยังป่วยอยู่เลย บอกว่าหายแล้ว ในนามพระเยซู อาจารย์วางมือ หายแล้ว ป่วยอยู่ค่ะอาจารย์ หายแล้ว เจ็บอยู่ค่ะอาจารย์ มันอยู่ที่ความเชื่อของเรา Ghawqmya pov lawr-iq aqdui Miqyaer dawqma sarjax-anr jan lawr khawf siqnya lawr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-euq mae. Tiqgar paw aqdui Miqyaer gar mr mir laer ghae, kuirtof ya ciq laer ghae ngae khawf, taqler-euq mae. Nar khawf nar nya siq lof haer taqler mae le laer khawf ni, nar mya siq laer maqpyeuf lar nya siq, heulof javluf nya siq laer aqdui ghawqmya pov noeq mae. Aerkhawf aqduimaf jan hmq maqanr ngeur nar aqduimaf ghawqmya pov kuirtof maqciq nya lawr. อาจารย์คะ หนูไม่ไหวแล้ว หนูจะต้องเลิกกับสามีหนู หนูไม่ไหวแล้ว Maqpar baeqle mir-a, ngar yawqjawr nawq ngaq khaqdzer-aq nae zaqghawq mir-a laer noeqlar-eu mae. อาจารย์บอกว่าอย่างไรคะ พระเจ้าบอกว่ายังไงคะ ความรักนั้นก็อดทนนาน กระทำคุณให้ แล้วมาสุดท้ายบอกว่า ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทนได้แม้กระทั่งความผิดของผู้อื่น แต่สามีของเราเป็นผู้อื่นไหมคะ Miqyaer dawq-aq gaq-eu jeq-aq laer laer, myav maqnar maqjanr ghae-a laer mae lawr-iq. Yawqjeq navluf khoerdaq dzeur or dzeur coer-eu mae laer lawr-iq. Hawr nae gaq-eu jeq-aq aqcawq yawlaeq-aer khawf ni or dzeur coer-eu mae laer, khaqdzer lafkhoer aqcawq maqngeur-aq nar lawr. พระเจ้าบอกว่าสามีภรรยานั้นเป็นกายเดียวกัน ถ้าเราทนสามีไม่ได้ แสดงว่าเราก็ทนตัวเองไม่ได้เหมือนกัน Yaerbof lafkhoer aertaq aqdui-aq nyiq ghaq khawf tiqsiq tiqshaq pyeuflar, nyiq ghaq khawf tiq ghaq pyeuflar-euq mirnae, teumirnae aqdui maqor nya khoer yawqha khawf maqor nya jeq pyeuf nga. แล้วบอกว่าจะไปประกาศ จะไปรับใช้ โอ้ อาจารย์คะ หนูจะไปรับใช้ค่ะ แต่ไม่ได้ดูแลสามีและครอบครัว Ghawqmya pov aqduimaf Miqyaer gar mr ir le, ngar guiqlanq dawqmaeq ir le, ngar ghawqmya pov nawnaeq ir ma, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-ar laqkhaq caer mir-a laer aerkhawf ghawqmya pov aqduimaf yawqha khaqdzerzaq-anr khawf yawmuiq-aer maqhawsar, yawqha zawq-awr jir yawmuiq-aer maqngaeq ghae, zaq-anr khawf yawmuiq-aer maqmaeq artiv khawf jawr nya-euq mae-a. ในหลายๆ ครั้ง หลายๆ เหตุการณ์ เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะทนไม่ได้ Ghawqmya pov aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer ciqtanq ciqtuv lar ma nar gardzaq garkawv lof ghae jeq zaqmawr ngae, maqbaeq ler nya maqor coer nya laer khawf noeqlar-eu mae. แต่พระเจ้าให้เรามีความอดทนและอดกลั้น Aerkhawf ni Miqyaer aqdui-anr bae nae or-eu dzanqtaeq-eu nuima bifnaeq laf-euq mae. บางครั้งที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่พอใจสามีเป็นอย่างมาก Ghawqmya pov ngaq-anr khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr nuikhanr maqshir ni ghae lar mir-a. วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะ มาได้ยินเองเลยนะคะ Iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq ma tiqkawv lof lar-eu ya narhaq lar-euq mirnae. ข้าพเจ้าก็กดกาแฟ ติ๊ง Aernae ngar กาแฟ toeq naeq-aer bi แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไป 1 ช้อนชา Aernae byaq uir jir kuqtsaf tiqtsaf kuf-anr naeq-eu ma. พระเจ้าคะ Miqyaer-or, ขอบคุณพระองค์ guiqlanq ma Miqyaer-or de, ngaq khaqdzerzaq gharduq ขอให้กาแฟที่เขาชอบนี้ กาแฟ nawr gaq-eu ที่มีความหวาน Coer-of nyi. ขอพระเจ้าให้เรามีความรัก ความเข้าใจกลับคืนมาเหมือนเดิม Aqlaf nae gar bae coer-eu jawrjawr ngae, nganyaf nyiq ghaq gaq-eu jeq aqyawf tiqkawv lof bi of khof laf de laer bi coer laf de laer. ใจลึกๆ อยากจะเอากาแฟไปวางว่า กาแฟ Nuinoeq lafkhoer nar noeq mya jeq lor, jan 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 khawf guiqlanq shar khawf nyi lor. Nuima lafkhoer nav seur nar haeq garpae laer ciqnaeq mawf nya jeq lor laf. แต่ถ้าเราเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้า เราเรียนมาแล้วพระเจ้าบอกให้เรายังไงใช่ไหมคะ ก็เอากาแฟไปวาง แล้วก็บอกว่า เธอ ป๊าป๊า ขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไป หรือทำท่าทีที่ไม่ถูกต้อง ก็โปรดอภัยให้ฉันด้วย Aerkhawf nyiq yaerbof lafkhoer yaerbof dzaw-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, Miqyaer lafkhoer jawrlar-eu tsawrhaq pyeuf ngeur nar, aqdui aqyawf ngaeq jeq lor. Haeq, aqda-or, nawmaf jeq kur maqsiq. Aqyawf kur ma. พี่น้องคะ พระเจ้าทำการอัศจรรย์ จู่ๆ โทรศัพท์ดังมา ติ๊ง อาจารย์ หนูยังไม่ได้แปลค่ะ แต่มาคิดจะแปลแล้วนะ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ พี่น้องกำลัง Ghawqmya pov lawr-eq aqduimaf yawqha nuikhanr geuf nar heulof mr mawf-a lawr. Ngar jir ghawqmya pov tov ghae mya lawr. หนูกำลังจะบอกว่า หนูหลายครั้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ พระคำของพระเจ้าบอกว่าความรักอดทนนะ แล้วก็ทำสิ่งดี เรียนมาแล้ว กำลังสอนอยู่ด้วย แต่บางครั้งอยากจะทำเหมือนกันนะคะอาจารย์ แต่ว่าพระคำของพระเจ้าก็ทำให้เรารู้สึกว่า คือความจริง เราต้องอยู่กับความจริงของพระเจ้า เราเรียนพระคัมภีร์ เราเป็นผู้รับใช้ เราเป็นลูกของพระเจ้า ก็คือ aqkaqdawq aqkaqdawq กำลังพูดภาษาไทยเขา Mirnae ghawqmya pov aqdui-aq Miqyaer zaq pyeuf-awr nae, yaerbof dzaw, heugar dzaw tsawrhaq jawrganq nga. Hawr nae ngar khawf dzaw tsawrhaq dzaw taef maqngeur maeq tsawrhaq pyeuf mya lawr-eq. Aerkhawf nyi ghawqmya pov yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae lawr, yawmuiq jeq mr heu yawshaq nya. Aqcawq mr nae yawawq gar nae yawqha dzer-a mr nae yawshaq nya lawr-eq. Nuikhanr nuima iqbax pyaeq jeq maqjav nar yawshaq nya lawr. Heu baqda mirnae aqyawf aer-eu nar, yawmuiq paq-aer nuima lafkhoer aqyawf lawnmr khawf nyi aqdui za dzaw-eu jeq nar, aqdui ha gaq-eu jeq khoer za mr dov naeq baqda mirnae, haeq dar-or haeq bawr-or, ngar tiqjeq nav mr banq jav nar khawf nyi nawr ngaq-aer iqbax pyaeq naeqlaf de laer aer-awr nae, muiq paq-aer nuinanq nuiyu anr lafkhoer za mr naeq-eu mae laer heu aqdui ha za dzaw-euq mirnae aqdui za mr naeq jeq pyeuf nga. Dzaw-euq lof-aer aqdui za mr dov jeq pyeuf-a laer aqdui ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf la lawr. พระเจ้า เมื่อเรากลับใจใช่ไหมคะ ท่าทีเราทำมาจากหัวใจของเรา ยอมจำนนกับพระเจ้า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ติ๊ง Ghawqmya pov aqdui noeqpov noeqpar-euq lafkhoer nuinanq nuiyu anr lafkhoer mr ngae lawr. Heu aer ma, โทรศัพท์ดังติ๊ง laer ma jeq. โอ้ พระเจ้า มีเงินโอนมาให้ก้อนหนึ่ง บอกว่าให้ไปกินขนม Shaeq yawmuiq jeq mrnaeq-awr nae sharnoeq luf ngae lawr. Yawqha noeqpov noeqpar lafkhoer mrluf ngae nar aqyawf paeqzaq โทรศัพท์ติ๊ง laer tov laf nae, nar โทรศัพท์ haw ngae-aq, ui, kaqmur dzardzaq-ir de laer ngeur baf tiq par or naeqlaf nga jeq lawr. ขอบคุณพระเจ้า ไม่ยากเลย Maqshaq lawr, heu-aq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. อยู่ที่ท่าทีความถ่อมใจของเรา Maqshaq aqgeu deuq shaq nga laer ngeur nar, aqdui ha nuima heu lawr, nuima nuinanq nuiyu anr lafkhoer yawzeu baw naeq nar ghaq nga lawr. ถึงสามีเราจะติดยาเสพติด ถึงสามีเราจะเล่นการพนัน ถึงสามีเราจะมีผู้หญิงหลายๆ คน แต่เราเชื่อว่าพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์อยู่สถิตอยู่กับเรา และเชื่อว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผล Aqmeq, aqmeq. Nawq-eu ngaq-euq khaqdzerzaq teu tiqpov nav tiqghaq nav khaqdzerzaq maqngeur nar, maqmuiq-eu dur paq daq-eu lor, nar dzaqnyawq dawrnyawq-eu maqngeur nar, miqzaq maqnyir ghawqmya jeq maqtsaq-eu gar daef-eu dur. Aerlaw hawr-awq nyi, nawr hawr nae ngar heu Miqyaer dawqma saqjav jav nga. Nawr ngar tsawrshawr pyeuflar-euq mirnae, aqdui tsawrshawr deuq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer daefluf Miqyaer heughaq narhaq-eu mae laer yawduq baw-euq ma. แต่เราต้องกลับมาถามใจเราก่อน เราอธิษฐาน เราวิ่งไปหาอาจารย์คนนั้น เราวิ่งไปหาอาจารย์คนนี้ ให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อครอบครัวของเรา แต่เราได้ทำส่วนของเราหรือเปล่า Aerkhawf ni aqdui ha yawqha nuima lafkhoer ghoflar-awr nae, aqcawq khoerghaq jawrgar khoerghaq-eu heulof-aer guiqlanq sharnya jer, heughaq-euq jeq janrnya jer, guiqlanq sharnaeq nar ghaq nae shar-eu lof pyeuf gha jer laer, caev caev-aer guiqlanq aqgeu gar bi shar-ir-eu law hawr khawf ni, aqdui ha-euq nuima-anr nae yawqha daefzir bae hawkhof lar-eu, yawqha mrpaq-aer ghae jeq yawqha mrluf ma laq laer heu aqyaer huiq nga. น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน Ircuf teu lawr khaqlo khoertav dzaqdav-eu teu, yawqnan navluf dzaqdav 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 dzaqnar khaqlo teu khawf tiqnan peuqlar-eu baw mae. แล้วหัวใจของเราที่ไม่อ่อนนะ เพราะว่าสตรีอาข่าหัวใจเข้มแข็งมาก ทำไมจะทะลุทะลวงไม่ได้ Aqmeq lawr. Aqdui ha nuima aqnavni ghanr-eu lawr khawfni, aqyur ghae lawr hawr khawfni, aqdui ha nuima heu nanqlar-awr nae aqduimaf aqma-euq zaqmiq deuq-eu tanqpaev tanqpav nya-eu mae. ให้เรามีความเชื่อ Aqdui janr-eu nuima bi-anr lawr. เชื่อว่าผู้ที่นั่ง สตรีที่นั่งอยู่ที่นี่ เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนม์อยู่ และเป็นพระเจ้าของเราอยู่แล้ว Aqjeq-anr zaq jan nga laer ngeur nar, aqdui ha heugar Miqyaer heughaq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, aqdui nae jawrluf-eu Miqyaer pyeuf mae laer ya jan-eu mae. แม้ว่าพระเยซูอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้า แต่พระองค์ก็ได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเรา Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf shir-awr nae smq nan smq mir nar ghofdav ler-awr Aqda Miqyaer nae jawrler-euq lawq khawfni, aqyawf ghofdav ler-awr nae jawr khawf aqdui bae nae muiq-eu saflar aqdui nae bi jawrnaeq laf-euq mae. ถ้าเรายังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังของเรา ตามความคิดของเรา ตามความรู้สึกของเรา พี่น้องคะ อันนั้นแหละมันจะยาก Aqdui ha shaq-eu heu aqgar jav nga laer ngeur nar, shaq-eu khoer-aq aqdui ha yawdaef daef-eu khoer yawqha nuidur nuilov khar sheuqghae paw, yawqha nuikhanr kharjav-eu paw yawdaef daef-eu baqda mirnae shaq-euq artiv jav-eu mae. จึงมีคำหนึ่งที่ต้องหนุนใจข้าพเจ้าตลอดเวลาว่า ยากเพราะไม่ยอม Teumirnae shaq-eu khoer aqjeq nga laer nar, aqduimaf maqanaeq jir peuq mirnae. เราจะพูดพร้อมกันดังๆ นะคะ แต่ถ้าเรายอมมันจะไม่ยาก แต่ถ้าเรายอมจะไม่ยาก เอเมน ยอมจำนนกับพระเจ้า ยอมจำนนกับพระเจ้า เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ทุกคำ พูด กำลังคิดอยู่ว่าจำนนคือ Teumirnae aqdui Miqyaer nae mr-euq gar hageuf-eu, Miqyaer nae aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer Miqyaer artiv jawr tsaq-euq heu lawr. Heu nar aqdui haq gharduq maqshaq nga. Miqyaer lafkhoer aqduimaf jawrziq-eu ngeur nar, Miqyaer aqdui haq-anr bae nae mrnaeq laf-eu, aqdui haq-anr bae nae lavtsaq naeqlaf-eu jeq khoer yawduq baw nga. Miqyaer daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae. Teumirnae aerkhawf aqduimaf nar aerdawq narhaq-awr nae Miqyaer nae mr-euq jeq Miqyaer nawr aqngaq-anr aqjox bipyeuf mawf-eu nya laer, nawq nae bipyeuf gar ngar hageuf ma laer aer-eu heu hae hmq loq nga. Miqyaer nae gar bimr-eu, Miqyaer nae bisheuqghae, Miqyaer nae sheuqghae lof daef heu aqyaer huiq nga aqdui daefzir lafkhoer lawr la. ในขณะที่ อย่างที่บอกใช่ไหมคะ เมื่อคืนคุณพ่อพูดไปหมดแล้ว เช้านี้คุณแม่ก็พูดไปแล้ว ตอนระหว่างที่ร้องเพลงตอบสนอง ตอนที่เราเอาก้อนหินมาไว้ที่นี่ ข้าพเจ้าก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้าข้า พระองค์ต้องการบอกอะไรกับลูกๆ อาข่าของพระองค์ที่อยู่ที่นี่ พระองค์ก็ให้ข้อพระคัมภีร์มาในพระธรรมโรม ขอให้น้องโบเปิดโรมหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านดังๆ พร้อมกันนะคะ โรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ขึ้นหรือยังคะ โรม อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โรมบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 8 ค่ะ ค่ะ เขาให้น้องโบทำนะคะ อ๋อ 1 ถึง 5 1 ถึง 5 โรมบทที่ 12 บทที่ 1 ถึง 5 ทำเป็นภาษาอาข่าเพื่อจะให้พี่น้องอ่านค่ะ โรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 Nymrshawq aerma mircif khawf nya daqsaq lof aqdui haq naeq-aer aerma, ghawqmya jeq Miqyaer-euq yawshaef naeq-aer tafler-awr nae aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mya arlawr. Nar nymrshawq khawf aqma nuisir aqdui haq bae nae khawf par maeqnaeq laf-euq mya, par ngaeqkeuv naeqlaf-euq mya. Aqdui-euq khavbae, aqdui-euq yawzanr jeq, aqdui maqbuq-ir nya nya laer yawqha maqmr nya jeq khoer yurlaf-awr nae khaqlo gar ov taqlar-euq ma aqduimaf lawr. Lafkhoer khawf aqma nuisir aqyawf khawf ni aqdui bimr naeqlaf-euq mya. Teumirnae haeq heu mae, aqdui haq daefzir-euq lafkhoer yawduq bawni Miqyaer gar mrluf-eu nar jan-awr nae nuima taq-eu lawr. Nae Miqyaer nae gar mr jeq-anr hageuf-eu heu. อ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่มาค่ะ ยังไม่มานะ อาจารย์พูดไปก่อนนิดนึงก็ได้ค่ะ ให้เราพิจารณาให้ดีนะคะว่า ผู้เชื่อที่ไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่ตนเชื่อ ไม่เชื่อฟังพระคัมภีร์ ก็เป็นเพียงผู้ที่สนใจเท่านั้น พี่น้องเข้าใจความหมายดีๆ นะคะ ถ้าเราเป็นผู้เชื่อ แต่เราไม่ต่อสิ่งที่เราเชื่อ ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ก็เป็นเพียงผู้ที่สนใจเท่านั้น Teumirnae aqduimaf jan-eu tsawrhaq pyeuf ngae lawr. Nar jan-eu tsawrhaq pyeufluf-eu heu, jan-eu tsawrhaq lof-aer maqdaef-eu gar heu lawr. Jan-eu tsawrhaq lof-aer maqdaef-eu nar, jan-eu tsawrhaq nga laer maqmawr lar nga. Jan-eu tsawrhaq ma. น้องคะ เราจะอ่านดังๆ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้อ 5 Mirnae aernar, aqdui-euq mawrdo tiqdo-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, arsaer dawqtawvluf mr-eu gar maqdur ler-a. Khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer mawrdo tiqdo taefmae. Aqdui ghaq mae de arlawr. อาเมน นะคะ อาจารย์เปาโลได้วิงวอนให้ทุกๆ ท่านพิจารณาชีวิต เพราะว่าความรอดพ้นจากบาป เป็นพระคุณจากพระเจ้าที่มอบให้กับเราที่เรานั่งอยู่ที่นี่ Aqdui ha lawr-iq, aqdui ha-euq iqbax heu-aq, ngeur nar aqdui ha yabuq-ir-eu kakhof jeq za-euq heu-aq, haeq heu guiqlanq yawdzanr Yeqsur Kali-euq baqdanae za-euq ma. Aqduimaf yawqghaq navluf gar jawrluf-eu tsawrhaq heu lawr-iq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ให้เราตอบสนองพระคุณของพระเจ้า ด้วยการที่เราจะถวายตัว ลุกขึ้น ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์แด่พระองค์ Heu baqda mirnae aqdui-anr guiqlanq yawdzanr baqdanae yawf ngaef-aer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Teugar geurni aqduimaf lawr yawdaef daef heu tur-awr nae yawshaef bya-eu tsawrhaq pyeufni. นมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ของเรา Aqdui-euq daefzir lawrnaeq-eu, muiq-eu daefzir yawshawr shawr ghae lafkhoer Miqyaer-anr bifnaeq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq. พี่น้องที่รักคะ เริ่มต้นที่เรา Yawqha daefzir-anr nae ardanq bae-awq. เปลี่ยนแปลงที่เรา Par-eu jeq khoerkhawf aqdui-euq daefzir-anr nae danqbae-awq. ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมารักษาชีวิตที่เราเดินกับพระเจ้าให้บริสุทธิ์ Aqdui-aq tsawqtur lar-awr nae yawqha daefzir yawmuiq yawshawr lafkhoer daefma laer maqnoeq tsaevlar-eu ngeur nar, เราจะเป็นเครื่องถวายบูชาที่บริสุทธิ์แด่พระเจ้าได้อย่างไร Miqyaer-euq nae uqduq tanq-eu lawrnaeq-eu yawmuiq yawshawr jeq aqjox-aer pyeufnya-eu la? เพราะว่าพระเจ้ารักเรามาก Miqyaer aqdui-anr zawr ma-aer gaq-eu mae. พระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่พวกเราทั้งหลาย Aqdui-anr zawr ma-aer gaq-euq mirnae, Yeqsur Kali aqyawf zawr-aer gaq-eu zaqyo tiq ghaq taef khawf ni, aqdui-euq gharduq gar lafyaq khoertav bi kamq shawr, aqdui-anr baenae bi kakhof le-euq mae. พระเยซูพระองค์ทรงอดกลั้นพระทัย ทรงลำบากกว่าพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่เยอะมาก Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq gharduq shaq-eu zanq-eu nar-eu gar, aqdui naeq-aer aqdui aqyawf naeq-aer ciqcaev nya maqnya, arnavni lav shaq-euq maqsiq. แล้วเราจะตอบสนองพระคุณของพระเจ้าด้วยความท้อแท้ใจ เหนื่อยใจ วุ่นวายใจ ไม่เอาแล้ว ไม่ไปแล้ว ไม่ทำแล้ว ล้มเลิก Heu baqda mirnae aqdui lawr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui gharduq shaq naeqlaf-awr daq naeqlaf-eu gar, aqdui lawr nae aqyawf-aer sharnoeq-awr nae aqyawf-aer daef-eu le, ghaq baq-eu lafkhoer daef-eu tsaq mir-a laq, aqyawf-anr baenae geurni yawdaef daef ma laer noeq ngae, maqngeur nar awqshar shaq-aer ghae-eu lafkhoer maqpar mr ma, maqjanr nya nya laer aqdui dawq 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 ghaq baq baq-aer jawr heu tsaq-euq mir-a lor. หลายครั้งที่ข้าพเจ้าดูแลลูกแกะของพระเจ้า Ghawqmya pov ngar ngaq-euq yawrzaq-anr hawsav ngae, แล้วมีความรู้สึกอึดอัดใจมาก Nuima lafkhoer ghawqmya pov tanqpuq lar jeq jav mir-a. เขาเข้าประตูนั้น ข้าพเจ้าจะออกประตูนี้ Maqsar maqsar gha jeq jav baqda nae aqyawf gar lar anr nar ngar aqpawr dzir dov ma laer. แต่พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราอย่างนั้น Aerkhawf Miqyaer-aq ngaq-anr heulof-aer naeqlaf-euq maqngeur ya. พระเจ้าบอกให้เรารักคนที่ไม่น่ารัก Miqyaer-aq, maqgaq paq-aer maqghae tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeqnaeq laf-euq mae. พระเจ้าคะ รักคนที่ไม่น่ารัก ขนาดรักคนที่รักกันอยู่แล้วนี่ยังเยอะนี่แล้ว จะไปให้รักคนไม่น่ารักอีก Nae gaqnya paq-aer tsawrhaq maqgaqnya gar maqgaqnya paq-aer tsawrhaq nae aqyawf par gaqnya nmr laer. แต่เมื่อเราต้องเจอกับเขา Aerkhawf ni aqdui yawf nae ya dzoer ngae, เขาเป็นลูกแกะของพระเจ้า Heu-aq, Miqyaer-euq yawrzaq mae. และนิมิตของพระเจ้าที่ให้กับข้าพเจ้าคือ จงเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้า Nae ngar khawf Miqyaer nae kur naeqlaf-euq mae, ngaq-euq yawrzaq-anr bosav-awq laer. เลี่ยงแล้วนะคะ เขาออกประตูนู้น ข้าพเจ้าออกประตูนี้ Heu aer lawq hawr-eu khawf ni, heulof par siqnya lawq hawr khawf ni, aqyawf tiqkanr lar tiqkanr dov-ir ma. ไปเจอกันตรงมุมนั้น Hawr nae, maqyaef-aer gar par tanqdzoer le siq. พระเจ้าอวยพรนะคะ Aqyawf lawqhawq par byarcuf nae Miqyaer bosav de laer paer naeq ma. ถ้าเราก้าวข้ามครั้งแรก ขึ้นบันไดขั้นแรกได้ บริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรา Miqyaer-euq saflar dui naeq-aer jawrluf-eu และผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องเติบโตในชีวิตของเรา Hawr nae muiq-eu saflar arsiq khoer aqdui-euq daefzir lafkhoer yabi huiqlar-eu mae. และพี่น้องรู้ไหมคะว่าผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อแรกคืออะไรคะ Hawr nae aqdui siqnya ma laf nar, Yeqsur saflar arsiq ardanq bae siq aqjeq-aq, ข้าพเจ้าไปใช้เวลาศึกษาความรักนี่มีอะหยังพ่อง Heu baqda mirnae, Miqyaer Yeqsur saflar arsiq gaq-eu jeq aqjeq jeq anr nga laer povtser-ir-euq ma. อดทนนาน กระทำคุณให้ ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่ช่างจดจำความผิดของผู้อื่น ให้เราชื่นชมต่อการประพฤติดีของผู้อื่น ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยอมทุกอย่าง แม้กระทั่งความผิดของผู้อื่น Gaq-eu jeq-eu lafkhoer-aq, arlawq, ghawqshaq gaq ma maqngeur nar gaq ma laer aer-eu jeq lafkhoer nar, aqjeq aer laer maqjanr ghae-a, myavmaqnav maqjanr ghae-a, ghawqshaq gaq nya mae. Hawr nae yawbanq aqjeq mr yawlaeq jeq mr khawf hawdzeur nya mae, yawmuiq jeq mr tsaf nya mae siq laer, or nya mae siq laer maeqnaeq laf-euq mae. อันนี้คือเคล็ดลับ เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เติบโตในชีวิตของเรา Haeq heu-aq, aqdui ha heulof ghae jeq siqnya ngae, gaq-eu jeq garkawv heu siqnya ngae, aqdui-eu daefzir lafkhoer gaq-eu arsiq-eu siq huiqlar-eu jeq pyeuf mae. เมื่อผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เติบโตในชีวิตของเราแล้วปุ๊บ เราอธิษฐานขอสิ่งใด มันจะเป็นฝ่ายกายภาพทันที Teumirnae aqdui Miqyaer-euq lafkhoer tiqtiv sar tiqtiv Yeqsur saflar arsiq ghaq aqdui lafkhoer huiqlar nae, aqdui khawf mrdov laf ngae, aqdui nae shar-eu jeq khoer pyeuflar gar zamawr-eu mae. พระเจ้าบอกเราว่าเราสามารถเรียกสิ่งไม่มีให้มีขึ้นได้ Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq dawqma sarjax khoer maqjav jeq-aer javlar nyi guiqlanq shar nya mae laer aer mae. พี่น้องคะ หนุนใจว่าไม่ยากเลยถ้าท่านยอม Aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. maqshaq ya aqdui Miqyaer-euq dawq bae jan nar. ทุกครั้งที่เราเจอปัญหา บางครั้งเราเจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆ Ghawqmya pov aqduimaf gartsuif garkawv yamawr-eu teu-aq, yawshuif shuif laer ghawqmya pov ghawqmya jeq yamawr maqnga, aqyawf tiqkawv taef yamawr gar, aqyawf tiqjeq taef yamawr gar dur mae. ก็เพราะอะไร เพราะว่าเรายังเป็นคนเดิม ไม่ยอมกลับใจใหม่ Aqjeq mirnae lof taef yamawr la aernar, aqdui haq yawoer ghaq pyeuf-euq mirnae lawr, tiqjawr-iq maqnoeq pov maqnoeq par-euq mirnae. จะผ่าน จะผ่าน ไปอีก จะผ่าน จะผ่าน กลับไปอีก ดีไม่ดีกลับถอยหลังมากกว่าเดิม Ledav mir-a laer nar khawf of le, ledav mir-a laer nar parlar mae-a nar, aqcuiv tiqnan nyiq nan parlar gar dur nar aqyawf tiqgar of-ir, hawr nae tiqpov nar ghaq par baq-ir dzaeq-ar tiv khawf jawr nya-eu mae-a. ให้เรายอมรับการสร้างใหม่จากพระเจ้า ปฏิเสธค่านิยมของโลก ปฏิเสธตนเอง Heumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr bitseuf par nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr deuq naeqlaf Miqyaer nae bi mr-euq lof-aer aqduimaf Miqyaer-anr mr-awq laer lawr, aqduimaf nuidur nuilawv shiqshaq nuikhanr cantae-eu ghar ir-eu maqngeur-eu lawr la. ชีวิตใหม่ ความคิดใหม่ อุปนิสัยใหม่ๆ ล้วนเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับเราแล้ว Nuinoeq yawshuif, daefzir yawshuif, nuinoeq yawshuif, hawr nae aqdui-euq mrjeq mrkawv yawshuif heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. และในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 ยังกล่าวว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ข้อ 2 ค่ะ ค่ะ Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir lavpar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยเป็นอย่างไร ก็น้ำพระทัยของพระเจ้าก็อยู่ในพระคัมภีร์นี่แหละค่ะ Aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqjeq-a laer yawr siqnya la? Haeq gar yaerbof heugar anr-eu mae lawr. อย่าหยุดแค่ที่จะเป็นผู้รับ Aqdui hageuf-eu ghaq taef-aer taqpyeuf taqnaq siq. อย่าคิดว่าตัวเองดีกว่าที่ควรเป็น Hawr nae, ngar-aq, heunav nar ghaq mir-a, heumyav nar maqpar pyeuf nya mir-a laer jir taqnoeq siq. อย่าหยุดเพียงแค่เชื่อแล้วก็เฉยๆ Hawr nae, jan-anr nae taef-aer sharsuq ni jawr ma laer jir keuv taqnaq siq. ให้ทุกคนลุกขึ้นมาใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเรา Hawr nae aqduimaf tsawqtur lar-awr nae, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf lafsawq aqdui-anr bi mr-eu laer mrnaeq laf lafsawq nya-eu jeq khoer mr-awq. ถ้าเราไม่รู้ว่าของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเราเนี่ยคืออะไร ให้เราอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้า และให้พระองค์บอกเราแบบชัดเจนเลย Hawr nae aqduimaf yawqha lafsawq aqjeq za-euq nya, Miqyaer ngaq-anr yawr zmq laer ghae nya laer yawduq maqbaw ni jawr-eu artiv jawr-eu lar nar khawf ni, guiqlanq shar-awr nae Miqyaer-anr narhaq-awq. Miqyaer-eu nawr ngaq-anr aqyawf zmq laer le, Miqyaer-eu nawr ngaq-anr aqjeq bimr mawf nya, nawr ngaq-anr lafsawq aqjeq bifnaeq laf-eu le laer Miqyaer bae guiqlanq shar-awq. Miqyaer nae-euq tersar-anr aernaeq laf gar tiqkhaeq dawq. พี่น้องคะ ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราลุกขึ้นมารับใช้ซึ่งกันและกัน Mirnae aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqdui maernmr Miqyaer lafkhoer tiqghaq tiqpaeq za taef ma. Teumirnae tiqkawv lof-aer gm-awr nae tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf kar-eu, tiqghaq tirghaq yawshaef bya kar-eu. และทุกคนตั้งใจร่วมรับใช้เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้า Tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-eu, tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-eu heu-aq, Miqyaer-euq mirkhanq hawr nae Miqyaer-euq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq deuvkhof-eu jeq pyeuf nga. ถ้าวิญญาณของเราสนิทสนมกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราจะรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น Aqdui-euq saflar Miqyaer nae tsoftsaf-awr nae Miqyaer nae ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer jawr nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-awr Miqyaer aqjeq bimr mawf-eu la laer aqdui ha ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer Miqyaer parpan maeqnaeq laf-eu jeq jav-eu mae. พี่น้องคะ พวกเราต่างทราบดีกันอยู่แล้วว่า ความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ที่สุด Aqdui yawqghaq navluf Kalizaq heu siqnya mae. Miqyaer gaq jeq arnavni huiq-awr arnavni-euq muiqdzaeq dzaeq-awr nae-euq arnavni jer-eu la laer. และพระเจ้าพระองค์บอกว่าอย่างไร จงรักกันและกัน เพราะที่เรารักกันและกัน ก็จะได้รู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซู Aqmeq. Aqmeq. Heu baqda mirnae Miqyaer aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq khoer-aq, aqdir ngaq-euq zaqlanr nga, Miqyaer-euq zaq nga laer mawrlar jeq pyeuf-eu mae. ข้าพเจ้าเห็นชนเผ่าอาข่าที่นี่ ประทับใจถึงหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณมาตลอดที่อยู่ที่นี่เกือบ 25 ปีแล้วใช่ไหมคะ พี่น้องว่าจริงๆ แล้วเนี่ย คุณแม่แนนซี่อะสวยแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากอะไรเลย ถ้าจะไปมีความสุขส่วนตัวกับคุณพ่อชัยยศ พี่น้องว่าคุณแม่ทำได้ไหม ได้ แต่คุณแม่ไม่ได้เลือกที่จะทำแบบนั้น Nae aqdui aqkaqma lawr-iq, guiqlanq zawr-aer huiq-eu aqkaqma nga laer, tsawrjeuq nga laer khawf aer nya nga. Aqjeq mirnae aer ngeur nar, haegar aqdui haq-anr baenae daefzir lawrnaeq-awr nae, aqma aqda saqlaq lor hawr nae aqma nae shir heu lawr, aqyawf nyaf aqgeujeq geufmawf nya, aqjeq laqkhaq caer nya laer maqpov nyi, haegar aqduimaf nae jawrnaeq laf-awr aqduimaf saflar huiqlar manrlar nyi, aqdui haq-euq aqkaqzaq artiq gurlar nyi gharduq sheuqhaer naeqlaf-euq mir-aer, aqdir aernar aqyawf aqduimaf-anr maqnoeq nyi yawqha gharduq taef daef ma aernar daef nya artiv jawr mae. Aerkhawf heulof maqdaef nyi, 20 khof dzaeq nyi daefzir lawrnaeq-awr aqkaqzaq gharduq sheuqhaer sheuqbymr naeqlaf-eu gar aqyawf laqkhaq caer mir-a. คุณแม่เชื่อฟังตามพระบัญชาของพระเจ้า Aqda saqlaq lor-awr nae aqma nae shir heulof mrluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq aerdawq bae mrcaw-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer nae maeqnaeq laf jeq. แม้เชื่อฟังคุณแม่ ข้าพเจ้าก็เพิ่งทราบวันนี้ ข้าพเจ้าฟังแล้วก็ยังมีความต้องอดกลั้นใจในเรื่องส่วนตัว และยังยืนหยัดอยู่ดูแลพวกเราทุกวันนี้ Hawr nae iqnan gar, ghawqmya jeq nmr maqsiq nya. Aerkhawf ni iqnan gar lar ya narhaq lar ngae, ur ngaq sheuqcaev ngae ngar ghawqmya jeq zaq or nya tiq yawr-aer yawqha zaqnyiq cuf jeq jav nya siq laer khawf siqlar-eu mir-a. พี่น้องคะ อันนี้เราไม่ต้องไปปฏิเสธเลย ตัวข้าพเจ้าเอง บางครั้งก็มีความรู้สึกว่า เราทำไมจะต้องมาทนตอบ หรือว่าทนกับคนดื้อ คนอะไร ลูกก็ไม่ใจ ฉันเลี้ยงลูกฉันยังง่ายกว่าเลี้ยงพวกเธออีกเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งเราก็รู้สึกแบบนั้น Ghawqmya pov aqduimaf, Kalizaq mur nae jawr maqaer, tsawrhaq nae jawr maqaer, ghawqmya pov nuima lafkhoer khawf ni suqsaq lar-eu jeq jav mir-a. Aqjeq mirnae ngar teunav nar zaqshaq gha le, aqjeq mirnae heulof zaq mr la laer lawr, yawqha zaq hawq maqngeur gar laer ghawqmya pov noeq lar jeq jav khawf jav mir-a. แต่เพราะความรักของพระเจ้าที่ไหลมาและก็ล้นจากชีวิตของเรา ทำให้เรามีความรักแผ่ Aerkhawf ni Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-euq daefzir-anr baenae yoe-anr le-awr nae, nar yoe-anr gar taef maqbi jir ni, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr nae aqyawf ghaq yawr khawf parbi biftsaf parbi yoertsaf mawf mirnae mae. ลุกขึ้นพูดเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนรอบข้างฟัง Mirnae tsawqtur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv aqdui dawqpae jawr tsawrhaq-anr janaeq-awq. แต่ถ้าเราลุกขึ้นพูดเรื่องราวของพระเจ้าให้ผู้อื่นฟัง แต่เราปราศจากความรักที่แท้จริง ก็ไม่เกิดผล Aqduimaf tsawqtur lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv nar Aqda Miqyaer garkawv gaq-eu jeq arnavni par ja law hawr khawf ni, aqdui-euq daefzir gaq-eu jeq lafkhoer, gaq-eu jeq lafkhoer maqdaef ngeur nar yawqngaef mae. พี่น้องเคยเห็นไหมคะ เวลาเราไปประกาศคนมาใหม่ ใช่ไหมคะ พอเวลาเรารู้ว่าเขาเชื่อแล้วปุ๊บ เราก็เริ่มคล้ายๆ กับว่า อ่ะ เดี๋ยวมาเรียนรู้เอาเอง เดี๋ยวมาเรียนรู้เอาเอง ปล่อยเขาไป สุดท้ายมา เขากำลังเพิ่งเริ่มต้นเหมือนต้นไม้ใช่ไหม กำลังก็ต้องมีการดูแล แต่ว่าเรามัวแต่ไปประกาศ ประกาศ ประกาศ ประกาศนำดวงวิญญาณ แต่ถามว่าคนที่เข้ามาแล้วเข้าใจในความรักของพระเจ้า เข้าใจ 100% จริงหรือเปล่า Ghawqmya pov aqduimaf lawr maqshar noeq maqyan nar-aer ma. Kur-awr nae Kalizaq geuflar bi hageuf lar-euq nga. Bi hageuf lar ni yawqha Kalizaq mur nar yawqha naeq-aer siqnya lar jawrlar-euq nar, nymr-aq lawq lawr huiqlar taef-a laer tov aer-awr nae, yawmuiq-ir maqhaw sav naeq, maqngaeq ghae naeq ni, byov-ir-euq saflar pov-ir laer gur gur taef-aer nar aqyawf maqhaw sav naeq ngeur nar, aer ma ghawqmya pov heulof maqjan nya nga lawr. Aqduimaf nuima ya pi naeq-awr nae, ya ngaeq ghae naeq, ya haw sav naeq bihuiq bimanr larni, zabi gor lar jeq laer khawf jav mae. แต่ถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเรา เรารักครอบครัวของเรา รักสามีเรา รักลูกของเรา รักพี่น้องของเรา แสงสว่างแห่งความรัก แสงสว่างของพระเจ้า ฉายแสงออกไป เขาจะเห็นว่า โอ้ ทำไมคนนี้เปลี่ยนแปลงไปนะ เมื่อก่อนนี่เขาไม่ใช่หน้าตายิ้มแบบนี้นะ เมื่อก่อนเขาพูดเสียงดุดุ เมื่อก่อนเขาจะเป็นคนขี้รำคาญนะ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เขาต้องมาสนใจว่าพระเจ้าของเราเนี่ย ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงเราได้ Aqmeq. Arlawq, haeq heu nga. Aqdui-euq daefzir lawr, aqdui-euq zawqjir nae danqbae-awr nae, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw nae, yawqha-euq zaqmae yawmuiq-aer ngaeqghae naeq laer Miqyaer lafkhoer gaq-euq lafkhoer yawdaef daef ngae, aqdui daef-eu gar aqcawq mawr ngae, maqngeur daef-eu jeq khoer daefdov lef ngae, or laer teu, heughaq khoerngae tov maqghae-a ler, khoerngae heughaq heulof pyeuf-a ler, iqnymr bawr arnav nar parlar ngae, arnav nar muiqlar-eu ngeur nga laer haeqlof ghae ngae nga nar, Miqyaer yawshaef aqdui daefzir-anr nae Miqyaer gaq jeq dovle-eu. พี่น้องที่รักคะ เราฟังคำเทศนา ฟังคำสอนมามาก แต่ถ้าเราไม่เชื่อตามนั้น พี่น้องก็จะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน Aqduimaf ghawqmya ghaq maeq-awr nae narhaq-eu teu artser artser khof nae ghawqmyanni ghawqmya ghaq ngaeq-aer narhaq-euq ma. Narhaq-eu taef khawfni aqdui ha maqmr caw-euq nar, gardanr maqtsoeq-a. พระเจ้าได้เฉลยคำตอบสำหรับชีวิตของพวกเราไว้ทั้งหมดในพระคัมภีร์แล้ว ถ้าเราเชื่อเท่านั้น เชื่อฟัง ปฏิบัติตาม อย่างไรเราเกิดผลแน่นอน Aqdui yaerbof lafkhoer aqyawf daef aqyur yadaef-eu laer hawr nae, aqdui aerdawq gaq, Miqyaer-euq jan-anr nae aerdawq gaqler-awr aqdui mrcaw-eu tsawrhaq nar, aqdui aqjox-aer aqjeq pyeuflar-eu la laer yaerbof lafkhoer dawqma sarjax jaq-eu mae. Aqdir aqmar pyeuflar taef-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof aqdui jan-anr aerdawq narhaq-awr aqdui daefzir heu daefcaw ngae. ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในชีวิตของเรานั้น ทรงนำทุกย่างก้าวที่เราจะเดินตามพระองค์ Aqdui ha Sanqpaq Yawshawr Saflar aqdui daefzir-eu lafkhoer aqdir aqmar ngar kharmr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf-anr nawr sheuqghae naeqlaf laer aqdui zashar mae. พี่น้องที่รักคะ วันนี้ก็มีทุกข์พออยู่แล้ว พระคัมภีร์บอกนะคะ วันนี้ก็มีทุกข์พออยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปคิดถึงว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันก็จะมีทุกข์ของวันพรุ่งนี้ของมันเอง Iqnan gharduq iqnan khanqlanr-eu jeq-aq javluf mae. Nishawq gharduq taqpar khanqlanr-awq. แต่ให้เรามีความชื่นชมยินดี เพราะความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา Aerkhawf ni aqdui laqkhaq caer-awq. Aqdui Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq aqdui-eu ghaq pyeuf-eu mae. ข้าพเจ้าจะไม่พูดอะไรมาก ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเรา หากพี่น้องท่านใดที่มีความรู้สึกว่าตัวเองยังรู้สึกหมดหวัง ตัวเองยังรู้สึกเหนื่อย ตัวเองยังรู้สึกท้อแท้ ขอให้พี่น้องที่จะเดินมาข้างหน้า เราจะใช้เวลาร่วมกันที่อยู่ที่นี่ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเรา ที่เราจะไม่ทำตามความคิด Aqdui naeq-aer jawrluf mir-a lawr. Heu aryamq lafkhoer aqdui ha nuima awqshir shaq-aer ghae-awr nae nuima ngar ghaq maqlof nya. Tur-eu gharduq, yagaq-eu gharduq, daefzir guiqlanq pyeuf-eu gharduq, ngar ghaq maqlof nya, ghaqdoer doerluf nya, nuima ghawqshaq-aer ghaeluf nya, nuima cawvluf nya laer ngeur nar, haeqgar lardov-awq. Lardov-awr nae aqdui guiqlanq sharnaeq ma. Yawshawr Saflar ghoe-eu lafkhoer, Yawshawr Saflar byanle-eu lafkhoer aqdui bae puirpyaeq mawf mya. Hawr nae jan ma. Nishawq aqjox-aer pyeuf lar hawr khawf, Miqyaer-aq aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqjeq-anr yapuq yamawr lawnmr khawf, aqjeq yatanqpuq lawnmr khawf, heugar jawrluf mae. Teumirnae yawqghaq navluf tur-awq lawr. Tur-awr nae guiqlanq bishar caw mawf mir-a laer noeq-eu deuq, aqdui heugar lardov-awr nae guiqlanq sharnaeq ma lawr. Nymr aryamq heu lafkhoer lawr, aryamq tiqkhaeq zmq ma. Heugar lardov-awq lawr. Nuima maqsar maqsar ghae-awr, nuima awqshaq-aer ghae-awr nae, ngaq-anr guiqlanq bishar caw mawf nya. Aqgeu dzerdzaq-anr lawr khawf, nuima ghaq baq baq-awr nae, ngar maqpar baeqler-eu mir-a laer, ngar nuima bi lavsav mawf mir-a. Ngaq-euq nuima maqsar maqsar-aer khanqlanr taq-euq, kalanr taq-euq, ngaq-euq khaqdzerzaq naeq-aer daeftaf-eu maqaer, ngaq-euq zaq-anr dawqmaeq maeq-eu maqaer, ghawqmya pov maqmr nya nya-ir laer nuima-anr tanqdui ler taq-euq, ghawqmya pov ardanq bae-euq ma. Aerkhawf ni, aqmyanluf aqyawf tiqkawv lof-aer dur mir-a. Aqmyanluf ngar nawq lafkhoer parlar ma laer danqbae-eu khawf ni, aqyawf tiqgar taef-aer of ir of ir-aer jawrgar dur mir-a. Ngar iqnan Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr nae danq yawshuif shuif laer tsawqtur lar ma, danqbae lar ma laer noeq-eu deuq lardov-awr lawr. Aqgeu dzerdzaq-anr nawr danq Danqbae par mawf-eu ngeur nar davlar-awr, Miqyaer nawq-anr bae danq bibae lar mawf mae. Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae nawq-anr danq bibae mawf mae. Davlar, heugar dav lardov-awq arlawr. Nar cawba deuq jir haw naeq de arlawr. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq jawr mae. Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer aqjeq yamawr lawkhawf, Aqjeq yamawr-eu la, tiqghaq maqaer khof nya, narhaq-eu dawq ghawqmyani nya-awr narhaq mawf mae. Shaqzanq aqjeq yamawr-eu tiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya, mawrmawr jeq noeqtmq taqlof-aer maqya paq-lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer jawr-ir nya ni, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar, aqkar, yawmuiq yawdoer lawkhawfni, ngar maqgeu daefzir lawr le-awr, Yeqsur-anr janrtaq tae ma. ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำ ให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนในวันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนในวันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง ไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง พระเจ้า ที่พระองค์ทรงให้เราได้สร้างและใต้ปีกของพระองค์ ในความอบอุ่นและความรักของพระองค์ ฮาเลลูยา ขอให้พระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมเหนือสถานที่นี้ ในความรักของพระองค์ ให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ฮาชินาลายา เบเนชา ฮาเลลูยา ซ่อนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคลุมข้า ด้วยพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพระสงบ ในพระเยซู โดยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้าไว้ภายใต้ปีกพระองค์ คุ้มค่า ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพระสงบ ในพระเยซู ด้วยอำนาจ ให้ยอมและไว้วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า พัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า พัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น อยู่กับพวกเราทุกคน ฮาเลลูยา เราขอบคุณพระเจ้า ด้วยจิตใจของเราที่พระองค์ฉายแสงให้เรานั้น ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะให้เรานั้นเต็มล้นไปด้วยไฟของพระวิญญาณ คำอธิษฐาน พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู อ ธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู และร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ของเรา จำกัด เทิดทูนนมัสการ ให้เป็นอย่างที่ยกย่องและบูชา เมื่อมีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองสฟ้าและสวรรค์ สิริเป็นของพระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ขอนมัสการ แผ่นดินและปีโหรา เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ และก้มกราบลงนมัสการพระองค์ เป็นของพระองค์ ผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเป็นปี่โห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ และก้มกราบลงนมัสการพระองค์ ข้าขอนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ให้เรามอบดวงใจแด่พระองค์ ในวันนี้จะเป็นวันฟื้นฟูจิตใจ การกลับใจใหม่ ฮาเลลูยา การลุกขึ้นฉายแสง สรรเสริญพระองค์สำหรับการฉายแสงของพระองค์ในชีวิตของลูกทั้งหลาย ลูกจะกลับใจใหม่ ลูกจะกลับไปเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่น่ารักของพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สิริ โอ้พระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชาของเรา โอ้พระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชาของเรา เราจึงก้มกราบ sar keuv, ดวงวิญญาณ ที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ เราจึงก้มกราบ เทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าที่จะให้ลูกเข้มแข็ง พระเจ้าที่จะให้ลูกฉายแสงของพระองค์เจ้าค่ะ ด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ จะอิ่มอยู่ในความรัก อิ่มอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเล้าลมจิตใจของผู้ที่เหน็ดเหนื่อย และผู้ที่หิวโหยในความรักของพระองค์ ความรักของพระองค์นั้นทำให้ลูกนั้นได้บังเกิดใหม่ เพราะพระองค์รักลูกจึงยอมตายไถ่บาปลูกบนไม้กางเขน ในวันนี้ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์ของชาวโลก แต่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นให้ลูกมากกว่าความรักของโลก เพราะว่าพระเจ้าให้ลูกในความรักของพระองค์คือความรักอาคาเป้ ความรักที่ไม่มีสิ้นสุดของพระองค์ ความรักที่ยอมตายบนไม้กางเขน เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ลูกขอวางภาระของลูก วันนี้ลูกจะกลับไปเป็นคนใหม่ พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของลูกทั้งหลายทุกคน ของสตรีทุกคน ที่จะให้สตรีนั้นเข้มแข็ง เป็นนักรบเดโบราห์ เป็นนักรบผึ้ง ผึ้งน้อย ถึงแม้ลูกจะไม่มีกำลัง แต่ลูกนั้นพึ่งกำลังมาจากพระเจ้า พระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า สรรเสริญพระเจ้า ในพระเยซูคริสต์ อาเมน ฮาเลลูยา อาเมน ฮาเลลูยา สำหรับน้ำตา น้ำตาที่เป็นน้ำตาแห่งความชื่นชมยินดี เป็นน้ำตาแห่งการเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่พระเจ้าเล้าโลมในจิตใจของเรา พระเจ้าให้จิตใจของเราได้พักสงบในพระองค์ ในความรักของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา วิญญาณของพระเจ้าที่จะเคลื่อนไหวและทรงทำการภายในลูก ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า Nymr-anr yamq heu ngae tiqkhaer taef jawr tawq ma lawr. Heukaq nar nymr aqduimaf lafsawq bif-eu aryamq bae nae, aerma ขอเชิญทีมของอาจารย์นะคะ ขึ้นมาเวทีค่ะ เรามีของเล็กๆน้อยๆ จากสตรีนิดน้อยๆค่ะ นี่ของอาจารย์ เชิญอาจารย์ ทีมของอาจารย์ค่ะ ทีมแพร่ที่มาจากอาจารย์ธินกรกับอาจารย์แพรนะคะ ขึ้นบนเวทีแป๊บนึง ค่ะ อาจารย์หาย เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ Aqnymr aryamq heu lafkhoer aqduimaf tiqkhaer khaeq jawr tawq ma lawr. Gaqnav gaqnav nav-awr nae hawdzaq dzaq-ir ma laer tiqkhaeq zmq-awr nae-e. ขึ้นมา แม่ อยากกล่าวขอบคุณนิดหน่อยไหมคะ ใช่ อธิษฐาน อธิษฐานอยู่ หนูมี แม่ขอบคุณนิดหน่อย เดี๋ยวสตรีจะเตรียมของ พาพร โอเค ออกมาที่นี่ โอเค อยากขอบคุณทุกคนก่อน โอเค ขอบคุณมาก มาร่วมกับเรา แล้วก็ใส่ใจ นมัสการเมื่อกี้นี้สุดยอด แล้วก็อธิษฐานเพื่อสตรี เป็นพระพรยิ่งใหญ่สำหรับเรา คำสอนของแม่แพร เป็นพอดี รู้สึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำกับพ่อชัยยศเมื่อคืน แล้วก็ฉัน แล้วก็เป็นพอดีพอดี แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังนำนี้ แล้วก็คุณโปรยพระพรยิ่งใหญ่ให้ทุกคน คุณให้แสงที่อยู่ข้างในคุณออกมาเป็นพระพร แล้วก็เราอยากขอบคุณ เรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ทีม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มอบอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แม่ เดี๋ยว คุณแม่ให้พี่น้องวางอยู่ในนี้ เอาเอียงให้ค่ะ ค่ะ แม่ทำเลย นี่ อยากจะบอกกับพี่น้องนะคะ ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อเช้านี้ข้าพเจ้าก่อนเข้ามาที่นี่ ได้เข้าไปเที่ยวที่สิงห์ปาร์ค ที่ถ่ายบอลลูน เขากำลังตั้งบูธในการวาดภาพ แล้วตาก็มองที่ภาพ แล้วก็บอกว่า เออ อยากจะได้ภาพสักภาพหนึ่ง Heu-aq maqyaer maryaer pyeuflar maqngeur-a lawr, aqdui aqkaq ma naeq-aer yalar anr-eu heu lawr. Arnavni zanqler paq-aer ghae jeq nga lawr-iq, mirshawq gar สิงห์ปาร์ค bae le anr nae lawr, nar aqcawq arbar teu bifnaeq naeq jawr-a jeq. Nar bifnaeq naeq jawr nar aqyawf nuinoeq-aer haeq laer noeq-euq ma jeq. Laer ngar jir arbar tiq bar geuf mawf lawr mir-a laer lawr, heulof noeq-eu heu, iqnan heugar zaq mir-aer Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf nga laer, heu-aq maqyaer maryaer pyeuflar-euq maqngeur nya laer heulof-aer aermawf mir-a lawr. แต่ในขณะที่มาที่นี่ไม่ได้อธิษฐานขอภาพ พระเจ้าแสนดี พระเจ้ารู้ทุกสิ่ง พอเห็นภาพนี้ ทำให้รู้ว่า อย่างที่บอกว่า ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา และผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มขนาดในชีวิตของเรา เมื่อเราอยากได้อะไร มันจะออกมาเป็นฝ่ายกายภาพแบบนี้ค่ะ Aqmeq. Hawr nae, Miqyaer-euq saflar aqdui naeq-aer jawr nae, yawshawr saflar aqsiq aqdui lafkhoer anrluf ngae, aqdui Miqyaer naeq-aer tsoftsaf luf-eu tsawrhaq pyeuf-eu lawr. Haeq heu ngae hawsher, aqdui nae-euq shar-eu aqdui nae noeq-eu jeq khoer, Miqyaer aqdui-anr baenae mawrlar gar mrnaeq laf-euq gar mawrlar nya lawr. ให้เรามั่นใจ เชื่อใจ และวางใจในความรักของพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเรา Mirnae aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr aerma ghoe khar-eu. ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ Miqyaer bosav bae yawqghaq navluf-anr lawr. ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ ขอบคุณทีมมากนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ เดี๋ยว Yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqshar dui bymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawq